So what's up everyone? No, so karon kay magdulat aning guard nagad ako ang tiyan bad gamantika lang ang lawas dai. So let's go. So before we start, dai shout out sa nato sila dai. Sorry cut na Opaw and shout out pa Hack Girl and also shout out Zian Love Chavena and shout out San and also shout out Loki. Okay, thank you for comment. So let's go. Awas lang. Okay. Hello ba ito kung saan makadrop? Hello, nagkuan siya dahil nagkato siya trending bayot na going back to Honolulu. Inana man daw bayot. Hello. Anyaran siya ma'am. Awas lang. Oh, di ba perfect? Okay, jump. Okay, tayo mga ambak ta tayo. So, asa ta mga ambak tayo, awas. Okay, 1. O, di ba? Hala, ka-easy ra ba, oy? Ay, wow! Kagahi ba ni Miss Overdose? Yung mga hapak. Okay. Hoy, jumbok! Awas! Sakal kay gigukot tag jumbok de hala kada ko pa magtiyan ba ito Diyos ko ni mabait sa makaday ay ala dai ko ikaw magukod na wala magukod siya ako dai ko ikaw makakakat ra siguro dai maguba na ning kuan dai imong may kung siya ang diri dai siguro dai kay maguba ni dai dako ka siya tiyan ba tawag ko niya sinina dai okay unsa man yung sinina bayot oy yung sinina dai kay pero nag crop top niya dai man large or extra large labas sa tagak ta okay perfect di ba labas okay extra large yung sinina dai unsa man to dai or extra small. Di ta makaingog large to niya ma'am kay murag dako-dako naman to day. Ay, okay ara. Ay wala nitay shovel ara day shovel. Shovel. Ay, magabangga ka day, abat lang. Gigikalot jud day kay construction worker ta karon. Yeah, perfect. Ay, tsaka. Okay. Okay, perfect. Kidoy, kay madagandagan na tatiri bayot. Oo, diba? Pinaida kong bato dahil. Hala! Katsaka na. Oo, diba? Perfect. Dali, nagan Miss Overdose, abas. So, man, yan ang tiyan. Ay, abas lang. Uy, abas lang. Yang tiyan na marag ko anday. Pinakuyawan siya ma'am, na-overdose siya bayot. Na-overdose siya ma'am, kinako ka siyang tiyan, tanawa siya. Na-overdose siya bayot. Ay, tsaka. Diba? Na-overdose siya siyang kadako siyang tiyan bayot. Ay, hala bayot. Hala? Abas lang. Okay, dali aday. Kay mapidjat kamay. Okay, perfect. Bato na tasakuan day sa Devas. Diba no? Uyog siya mula doy. Tilamion ko i-reads doy. Perfect kay Uza. Okay. Saan siya? Ba yun? Ay. Ay, okay. Tapos siya madagan. Ay, tsaka. Hala. Wow! Overdose. Sweet lang. Ay, tsaka na day. Ay, perfect. Okay, masaka na ta guys, cake. Okay, dayon. Saan naman siya? Ay, okay. Ay. Saan ba tayo kakat-kat? Araday diri. Find the ladder. Ay, drop, oy. Okay, perfect ba yun? Ay, ay. Nalapas ta guys. Ay, tsaka na mali. Dili na side. Diba? Ay, tsaka. Di tayo kahit tama magkisusukol tayo dito. Di ba perfect? Wait lang. Wait lang. Asa man ko diri? Ay, okay. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, go! Okay, 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, go. Oh, di ba perfect? Ba yun? Kinapaisa na wala na ito nakuhaan. Ay. Pwede naman. Ay! Abas lang. Natin natin sa ubos. Okay, since mano naman nato kuhaan no. Ala! Tsaka na dahil. Okay, pupunta na tayo sa ating paroroonan. Okay. Hey, Slay. Eh, ala, wait lang. Ayun! Saya, tsaka na dahil. Wala pa gani. Ay, charing. Okay. Perfect. Kita yun. Diba? Ano ito, Chi? Ay, ka-perfect dahil brilyante ng hangin. Ah? Okay. Get the food. Zoka? Ay, okay. Sudi, ma'am. Awas lang. Ay, baso. Ay, Zoka. Kani. Ali, diriyot. Ay, awas. Araday, kita ko kapatiyan, day. Kan, ani, day. O, diba? Nayatch ang ukad sa kuan bayit na yatch ang ukad sa tiyan, ma'am. Okay. Ay, aba, sa tagak ang bayot. Hala, tsaka na, hala. Bugs. Hala, kagahi ba na ako yung... Daday, ako na ang mapuli di ko, Andrei Carlos Yolo na mag-Olympic bayat. Ako na, day. Oh, do, Emal. Awang lubot na galagyo. Napahikot. Okay, so I need to papunta tayo na. Wait lang. Asa matapadulungan ni guys? Lala. Uy, asa tapadulungan ni Tsaka na. Okay, perfect. Oh my gosh. Ay, hala, mahiwa atong kipay. Tsaka na. Okay, perfect. Okay, save na ta guys. Anong mga laser nila? Very easy na kaayba yun. Okay. Awag na day. Epa kay doy. Awad doy. Dapat kamot na day na murag. Saan naman ni day? Ay. Ito yun. Ah, okay. Magbuhat ay tulay. So, asa siya ibutang? Okay, get the plank. Okay. Then, asa siya ibutang? So, diri magbuhat ay tulay diri. After I get the plank by it, asa ikuan? Ah, okay. Diri kanin day. Mauni siya day. So, i-drop. Okay. Tulo ka plank. Ay, duwa naman ang need. Okay, di ba perfect? Set. Ay, hala. Hoy, Avas, Shudi. Uy, Avas. Dahil ako man siya, guys. Ah! Natumba ng akong kipay. Ay, ara di ay. Uy, Avas, islang. Ikaw rin kabaluan na, guys. Ikaw rin kabaluan na, guys. Balik, guys. Oh, bayot pongkol siya, ma'am. Oh, ara, ali. Oh god. Oh, buto ang bayot, patay. Okay. So, magkano na taning ambulance nila, guys. Ay, ambulance ni. Ay, yes, ambulance. Mag-drive na daw ka bayot. Okay. Okay. Ay. Oh, diba? Good lord, bayot. Ay, ako di mag-drive, sorry. Rescue na to tong robot na napongkol, bayot. Okay. Ay, hala. What happened? Hello? Wow.
Ay, dato na day parking. Tsaka na day. Dili na day taman. Okay, find another way in. So, asa maara day? Ay, naapa di ay. Okay, dayon. Asa may ako na ito diri? Ay, ara day ladder. May ladder. Mura pa rin Minecraft. Ay, big desert. Ay, ara. Okay. Asa matamangat ka tani day? Close man siya day. Ay, ara day na sa amin. Pwede siya book on? Okay. Ay, pwede ko siya book on day. Oy, tanawan. Ay, ara day ula para buak ni ma'am. Oh, hindi siya mabuak pa. Ay, tsakan na. Ay, ara. Use the object daw kani. Charing. Hindi ni mauti ay. Ay, tara. Perfect. Mag-ladder ito. Hindi ba? Okay, perfect. Okay, helicopter sila go. Let's go. Okay, mauna to. Ay, napay portal day. Ay, naapa, uy, mag-clean out na to. Uy, manaman ko diri. Okay, so maura na ito guys. Goodbye. Wala ako na ang guard. Hala, grabe. Ako na police ba yot? Ka-high-tech ba, day? Perfect. So, okay.